Becá-becí manúic dehá za, zamai bou sári felaiyé, yían ze honó molana sábottu zodi hotá yían fusár lo, ehón sóhi udda gaire sóhi molana sábe zanonor bawujud udda. Ze bái óiye sual gorér, sual hísabe mosala boyan gorér, kintu moloi sábe zanai de yían misá, yían sóhi no. Te endilla zodi moloi sábe zodi zani baade ó zodi mosala yían zodi boyan gorér dile, tóile surotor mazé gunágar hone óibo? Ziba sual goijjé de íba náki moloi sáb? Arkanot yáto oinno decót yáto talak di felaiyé, tin talak dile diyé, dui talak dile diyé, yáto ar matta de ki zuwani no fare de endilla talak diyé. Endilla hodin eriyar alem ulama ókkole ki goré hoilé bona de asé. Te alem ulama ókkole bona de din mazé ki zani buli, zani, zanilé zani tunu no zane, no zane utar statement loi, zuban loi ki gorí de, gorí de. Ehón zar théng tar gordanot dite sa, mogor íba iye goiya moiya ata asé maincóttu hoi fariya. Tin nan óile ki join gorí de, ar mata mila de tin nan óile ki gunágar de ki hoiya tu gilisi gorí de tu táibo, de ki zani buli, zanilé zano, no zano no zano, de ki íba tu táibo guná. Ain nan kare onottu sual goitte sare, ain nan kare onottu mane de ki coriyot kena saito mone hoó. Endilla beci mokka de dehá zar. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún ar uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair mosalar kúlasa óiye de, ehón becá-becí manúic dehá za, zamai bou sári felaiyé, yían ze honó molana sábottu zodi hotá yían fusár lo, ehón sóhi udda gaire sóhi molana sábe zanonor bawujud udda. Ze bái óiye sual gorér, sual hísabe mosala boyan gorér, kintu moloi sábe zanai de yían misá, yían sóhi no. Te endilla zodi moloi sábe zodi zani baade ó zodi mosala yían zodi boyan gorér dile, tóile surotor mazé gunágar hone óibo? Ziba sual goijjé de íba náki moloi sáb? Ehón añárar muúntu ar báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé diyan mosar kadi ókkole fáisala de de ki, zar hañsé mustanadat asé, dolil asé, hujjot asé, íkka saiyóre kengóre fáisala de kadi ókkole. Amma mufti ókkole diyanoton zar hók zikka íkka fáisala de. Zar hók, yáni zar hók ziyán íkka saiyóre fotowa de. Házaro dolil tar hañsé tók goi. Tar baade hók zikka íkka fáisala dibo. Kiyal goijjó né? Kintu illa Kuran udda hádisor dolil zodi táke dóile, Kuran udda hádisor dolilore mukoddom raké mufti ókkole hámica. Ei hísabe fáisala de. Te ehón Abraha onor mosala ezzone sual goijjé, kintu yían wakiyar kélaf. Zodi wakiyar kélaf ódde óile, yíanolla bóle cálic ówa foribó. Yíanolla bóle bisar ówa foribó, mufti sábottu fotowa no diya foribó. Zodi zani fúni zodi yíanore tasahul goijjé de óile, ehmal goijjé de óile, mufti sábottún furafuri yíanor mosuliyot ówa foribó kiyamotor din. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif ot formar, "ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." Liháza mufti sábe zodi uite saile zodi héyanot gorer, ite zodi misá hotá hoór, yían zani baade ó zodi mufti sábe zodi ulda fotowa de óile, sóhir gair, hókkor gair, e surotor mazé mufti sábottún kiyamotor din, yomul kiyama, mosuliyot lowa foribó. Lekin mufti sáb zodi no zane de óile, saile sual goijjé, sual hísabe juwab di félaiye. Kintu mufti sábe no zane de ki yían wakiyar kélaf. E surotor mazé mufti sáb beri. Kiyólla hoijjó né, íba no zane de, íba jehalot óiye de yián. Etolla bóli ore, ala kulli hal, mufti sáb ókkolottún beci zoruri de ki, mosala iín tahkik gora foribó, hássatan, hássatan hukukul ibad. Hukukul ibador mazé mufti ókkolottún beca beci ki gora foribó? Ehtiyat gora foribó, kéyal gora foribó. Kiyólla onora sorasori nozore zodi fotowa di felaile, ar zonor hókor mazé beca beci nuksan ói zaibo goi. Etolla bóli ore Allar fana, onora mosala mosail zodi onottún ekin no de óile, onottún juab no diya foribó. Ekin óile juab diba de. Te aca gorir ei mosala yián zodi mufti sábe zainne de óile, golot de yián, golot fotowa don, yián córan najaiz. Aca gorí eddur foijjonto onora sual juab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.